Bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada motor Mail, motor smash Titan nih, smash 110 yang new ini, yang Mail. Motor ini mati. Motor ini posisinya mati. Tapi kita kalau lihat dari sini nih, lihat dari kontaknya bagus nih mas, kontaknya. Nah, kalau di kontak ini masih hidup nih, di lampu netral ini masih hidup. Berarti kalau seumpamanya motor arus DC kayak Smash, Jupiter apa DC lah. Nah kalau seumpamanya ini di kontak masih hidup, berarti kan permasalahannya kalau bukan dari sepul, bukan dari kiprok, bukan dari aki. Karena masalahnya si netral ini, lampu ini masih hidup loh. Berarti kan arus yang dari bawah, dari sepul masuk ke kiprok, masuk ke aki, berarti masih bagus. Berarti antara motor ini nggak hidup, ini dia kan nggak hidup. Tuh kan nggak hidup. Tuh buk kayak apa ya? Tuh kalau hidup deng. Tuh hidup cuman kayak deng itu antara karburator bisa. Kalau pengapian CDI itu kayaknya ya mungkin CDI bisa, CDI, wheel. Kalau enggak cuman busi. Coba kita bongkar dulu mas, untuk langkah pertama kita bongkar si busi aja dulu mas. Kita buka businya dulu. Soalnya kalau kiprok apa si sepul kayaknya si normal kayaknya, soalnya lampu si indikator netral itu masih hidup. Nah, motor ini harus menggunakan aki. Kalau nggak menggunakan aki, oh bendang bodol mas. Jadi ini Suzuki Mail anjay. Kita coba cek di api busi dulu mas. Tuh busi bagus ya, busi bagus. Tapi kok nggak hidup. Kita cek ke kompresi coba. Kompresi kayaknya ada, tadi engkol masih. Matiin dulu kontaknya, nanti ini keluar api nyetrum. Oh kompresi bagus. Oh kompresi bagus. Berarti kita ngecek di bensin. Coba lihat sini nih, karburatornya nih. Di bawah ini nih. Oh bensin bagus. Nah, kan yuk mumet nang ini. Bensin bagus, pengapian dari ini bagus, busi. Bensin bagus, kompresi bagus, api bagus. Ini apinya kita lihat lagi nih. Oh, mata rumah iso ini mas. Nah, saya ragu di sini. Soalnya ini warnanya itu kayak apa ya? Kayak nggak biru loh. Warnanya nggak biru. Coba untuk ngetes si busi ini. Kan ini hidup. Untuk mengetahui busi ini pecah apa enggaknya, coba kita renggangin aja yang ini nih. Kita coba untuk renggangin. Nah, kalau seumpamanya busi ini apinya di tengah sini, berarti masih bagus. Cuman kalau busi ini nanti pecahnya ke samping, berarti emang busi ini yang jelek gitu, udah jelek. Kita coba tes dulu mas. Tuh, angel. Coba itu kena pucuk busi guys. Pucuk busi nih. Oh, kan bisa ke bawah. Ndok sini. Tuh kan ada percikan ini loh ke samping loh. Percikan ada yang dia enggak fokus ke atas sini, dia ke samping sini loh. Ora nih. Kamera enggak? Tuh kan, tuh dia itu nggak fokus ke tengah sini loh. Cuma kita coba ganti busi dulu. Kayaknya businya ini kayak ini. Kita coba ganti busi dulu. Masih ambilin busi dulu. Pinjemin busi motor lain. Tak pinjemin busi motor itu. Coba kita tes dulu apinya. Tidak nih. Nah kalau ini kayaknya bagus, makanya kita daripada ragu kita langsung pasang aja. Kayaknya ini cuma businya aja ini yang bermasalah.
Oh, copot. Copot masih. Bukan mati meneh. Apa ini Mas copot atan nih. Pause nih. Gimana bos, ini udah saya ganti tadi ke jeda, ada ajan dulu, ada ajan, makanya kita pending, kita pause dulu. Kita lanjutkan, nggak taunya ini masalah motornya cuma di busi ini aja nih Mas. Businya ini hidup nyala di sini, cuman dia kalau seumpama ini apa? Busi ini pecah loh. Nah caranya itu tahu sama untuk ngecek si busi ini pecah, ini kita ini diangkat aja nih. Si ini nih kita angkat, kita tinggiin. Kalau seumpamanya ini tapi jangan tinggi-tinggi banget, standar kira-kira segini lah. Kalau ini pecah ke sini berarti emang busi ini udah mati gitu, udah pecah lah, dia nggak fokus ke setengah sini, makanya dia kalau hidup itu kayak susah berebet nembak-nembak itu. Oh, gitu-gitu aja Mas, mudah-mudahan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.